ได้สอนมาผมเลย So there is a reason why I teach the Eightfold Noble Path. ปฏิบัติเป็นคารวาสมาอยู่5 ปีมาครับผมแต่ทำไม่เคร่งครัดก็เป็นชาวประมง I started meditation when I was 5 years old and continue through until I gained maturity. But even though during those time my practice was not very consistent because I have to make a living as a fisherman. เมื่อปฏิบัติบวชแล้วปฏิบัติ7 ปีในป่าช้ายังเกิดราคะจะสึกถึง4 ครั้ง When I was 20, I took the full ordination to become a monk, and after that I spent 7 years practicing ardently and devotedly, and spent most of my time practicing solitary in a cemetery. But even so, I had still a lot of impurity or defilements within me did not die. There were 4 times when I almost succumbed to my lust and wanting to leave the monkhood, disrobe to start a family. นึกไปถึงอาจารย์เรา5 รูปที่เรานับถือมาสึกไปมีเมียมา5 รูป And also 5 of the teachers, of the meditation teachers that I highly respect, later on disrobed and started a family. So when I recollect these facts, it really bothered me. ถ้าเราทำอยู่แบบนี้ต่อไปเราต้องฝึกเป็นคารวาสแน่นอน So I realized that there's something missing from my practice. If I continue to practice this way, sooner or later I may fall prey to lust and may have to leave my monkhood. เลยออกหาอาจารย์ผู้สอนธรรมะตามอาจารย์ดีกว่าเราปฏิบัติเอาเองบ้างไม่สำเร็จพระเจ้าสำเร็จเองพระโมกข์พระพุทธพระเจ้าพุทธสำเร็จเองเราต้องฟังธรรมนึกถึงสายอาจารย์มั่นมาต่อกันมาเราก็คล้ายภาคได้ต่อกันมาไม่ใช่ทำเองบรรลุธรรมไม่ทำเองเราก็บุญดาไปเราก็สงไม่ใช่ทำเองพอรู้รวบรวมเสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วเราทำเองต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ให้บอกทางที่ว่าสำเร็จมาแล้ว So I realized that I have been practicing based on my own preference, but only the Buddha, the fully enlightened Buddha, Samma Sambuddha, or the Pacceka Buddha. There's 2 kinds of people who were able to become fully enlightened without any guidance from anyone. And these are what we call Buddhas. So they were like that high level. So besides that, all the disciples of the Buddha, all the famous monks, the highly respected monks of any generation, they all study from a teacher. So there's a lineage of teacher that pass along knowledge, including, so I start to reflect and think of many lineage of teachers, of monastic teachers in Thailand, including Luang Por and his disciples, and Luang Po Klai, who was a very famous Buddhist monk in the south, also studied from his teacher and passed along knowledge. And I realized that I have been practicing based on my own preference. So I need to seek and listen to a teacher. คือว่าอาจารย์สอนดีก็เลยไปฟังการสอนชาติฐาน4 มรรคองค์ 8 And during those times, the word was spreading around that there is a teacher called Ajahn Dhammadaro who was teaching in the south, and that he was teaching really good Dhamma. So I went to see him, and Ajahn Dhammadaro was teaching the 4 foundations of mindfulness and the Eightfold Noble Path. ชาติฐาน4 มรรคองค์ 8 ต้องปฏิบัติสายกลางจึงจะไปนิพพานได้ And in this teaching, in both teaching
four foundations of mindfulness and the eightfold noble path, one have to practice and follow the middle way in order to be able to attain realization. เลยฟังไปพิจารณาไปเรื่อยที่ไหนที่แกสอนด้วยเราได้งานรู้ว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่นิโรธดับทุกข์แต่มรรคเป็นตัวดับทุกข์เราไม่เคยปฏิบัติมรรคองค์แปดเลยปฏิบัติการยุทธานสี่ก็ทำมาแล้วทุกอย่างแต่มรรคองค์แปดสายกลางไม่เคยมาต้องเอาวันนี้สำเร็จแน่นอนคือมั่นใจว่าได้ผลแน่นอน So when I listen to the teaching, I always also analyze, contemplating it in your mind, that when he talked about the Four Noble Truths, we talked about the Four Noble Truths in terms of dukkha, the sufferings, in terms of the cessation of suffering, the causes of suffering, but we didn't emphasize very much on the path toward the freedom from suffering or the magga. And so I realized that that must be the part that I missed because I had practiced the four foundations of mindfulness before. เข้าใจแล้วปรับวัดทันทีเราเข้าใจหมดแล้วเข้าใจรู้เรื่องก็บาลีเราชำนาญเรียนที่จบมาอายุ8 ปีอายุ20ตอนนั้นอายุเรา22 ปีมันเอาเข้าใจอายุ27อายุ27 ปีเข้าใจมาแล้วเข้าใจไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามเลยแล้วมาไปรวมกลับไปวัดไปรวมเส้นทาง4โสดโพชฌงค์มรรคองค์8 3สติมารวมไปที่เดียวกันข้างในมรรคองค์8แล้วสติ3สติมารวมในที่เดียวกันข้ามรรคองค์8 So after I listened to that teaching, because I have a background studying the Buddhist scripture, ever since I was 8 years old until I was 20, I understood everything and were able to take it back and applying it in my own practice right away. So I went back and started to putting the knowledge into practice by practicing the mindfulness or sati from the four foundations of mindfulness, the mindfulness in all the four bases in the body, in the Vedana or feeling, sensation, mindfulness of the mental state, and mindfulness of the mental object that arising into our sense perception. And also applying the mindfulness from the seven-factor enlightenment teaching, which has 7 elements, and then bring that together with the mindfulness in the Eightfold Noble Path. เรือปฐมเทศนามาทบทวนว่ามันอยู่กันอย่างไรทำอย่างไรยังไม่ไปดีแล้วมาทบทวนว่าเส้นทาง4กายภายนอกภายในถึงอนัตตาสุญญตาและนิพพานวางไว้ก่อนถึงแน่ทั้งที่ฐานที่เวทนาจิตธรรมเข้าถึงอนัตตาสุญญตานิพพานหมดเข้าใจเข้าใจในธรรมพอเข้าใจแน่ๆเลยเอาพวกจงตารู้เราจะรู้อย่างไร7 องค์นี้จะรู้อย่างไรสติที่2อธิบายว่านี้ก่อนกายสังขารจิตธรรมเข้าถึงในสุดแล้วไปถึงนิพพาน So he recollects each of the teachings, starting from the 4 foundations of mindfulness, that all this mindfulness in 4 bases of the mindfulness of the body, the mindfulness of our sensation, mindfulness of our mental states, the mindfulness of our mental objects. When you actually start to investigate each of these, which is our experience, external or internal, you can use them as a gateway to realize the truth about impermanent dissatisfaction and not self in every single one of the bases, in every experience. And not only that, you can also use it to see through to sunyata, the emptiness, and nibbana. When you were able to let go, the cessation from suffering will come. So I contemplate that and gain confidence. And then I started to contemplate the next kinds of mindfulness. ในโพชฌงค์ว่าสติสัมโพชฌงค์
แล้วสอดส่องธรรมไม่แปลเราแปลได้แล้วสติแล้วก็สัมปชัญญะสอดส่องธรรมวิริยะความเพียรเอาสามข้อก่อนสติสอดส่องธรรมด้วยสติแล้วความเพียร So there are 7 parts of the 7 factors of enlightenment. The first 3 started with sati or mindfulness factor, and the next one is Dhamma Vijaya, which means that investigating of Dhamma or investigating of experience as they arising in this body and mind sense door, throughout our perception through the ears, the eyes, the tongue, the touch, and in the mind. And the third one is viriya or continuous effort. So when you started to applying these 3 together, the practice is there. และปีติการบรรลุผลเมื่อเกิดผลมันเกิดปีติเข้าใจเกิดปีติฟังธรรมเข้าใจเกิดปีติมันตัวปีตินี่เป็นตัวบรรลุธรรมให้สำเร็จได้สัมผัสรู้ได้ปีติ And the next factor is piti or joy. When you start to investigate, using your mindfulness to investigate all your experiences with mindfully and continuously, you will start to see result. When you see result, then piti or joy will naturally arise. ปัจจัยที่สามพุทธชงสงบกายสงบใจไหลปัจจัยที่จิตตสันติกายสงบจิตสงบเข้าไปสู่ความสำเร็จผลได้ And the next factor is passaddhi, tranquility. The factor of tranquility occur in both body and mind. When after joy, then the body will feel calm and tranquil, and the mind with the deep understanding of the truth also come into peace and tranquility also. สมาธิแน่วแน่ไม่หวั่นไหวสมาธิของสัตว์มันแน่แน่ไม่หวั่นไหวไปไหน And the next factor is the samadhi, concentration factor of the enlightenment. After the tranquility, the mind have sharp, clear focus and not wavering by experiences that coming in. The mind is steady. เวขาวางเฉยไม่ยึดอะไรปล่อยวางก็เวขาก็ที่เจ็ดปล่อยวางไม่ยึด And the last and the seventh factor of enlightenment is the factor of equanimity or upekkha. Upekkha means that the having equanimous response or attitude, unperturbed mind toward whatever experience that arise. และไปรวมมรรคแปดได้อย่างไรเข้ากันได้อย่างไรและไปนิพพานได้อย่างไรในเอกายามรรคนั้นมันประกอบอย่างไร And so there's still a question of how all of these 4 foundations of mindfulness, 7 factor enlightenment come together with the mindfulness of the Eightfold Noble Path to become the one path as the Buddha called Ekayana Magga. เพราะว่าสมาธิสามพุทธชงการสมาธิองค์แปดอันเดียวกันเมื่อเข้ากลางแล้วสมาธิไม่หวั่นไหวต้องเวขาวางหมดไม่เหลืออุเบกขานี่ปล่อยวางในสายกลางไม่ติดซ้ายติดขวาไม่ติดดีชั่วเพราะอันนั้นจะดี And I found that the samadhi, the concentration factor in the 7 factor of enlightenment, and the right concentration or samma samadhi in the Eightfold Noble Path is the same kind of quality of the mind, where the mind becomes focused, sharp, and unwavering through no matter regardless of whatever experiences we receive. And so that is the kind of samadhi or concentration or focus of the mind that allow us to be in the middle way. สติปัฏฐานสี่อยู่ในสัมมาสติตั้งใจมั่นในปัจจุบันชอบตลอดกาลไม่ไปไหนสติปัฏฐานสี่ในสัมมาสติก็มากกว่าแปด And the 4 foundations of mindfulness or sati, which means mindfulness, is within the right mindfulness or samma sati, that one have
continuously abiding in being mindful of experiences as they arising in this body through this body's base, through the feeling base or sensation base, through the mental states and through the mental object. Continue applying this mindfulness is the same as Samma Sati. พระเจ้าตรัสว่าผู้ใดปฏิบัติธรรมะองค์แปดโลกไม่ว่างรูปอาหารนั้นมันไม่ว่างตอนไหนไงมั่งคือว่าไม่ว่างมันไม่ว่างข้อไหนในโพชฌงค์ในไตรสารสีนะมันไม่ว่างในข้อไหน So I recollect one of the Buddha's word that as long as there's still people practicing the Eightfold Noble Path, this world will not be free from arahants or fully enlightened beings. So I was wondering which part of the Eightfold Noble Path is causing the world to never be free from arahant. ต้องอุเบกขาสัมโพชฌงค์เราเจ็ดข้ออันนี้แปดเราเจ็ดแต่วางหมดไม่เอาดีชั่วไม่เอาสังหารสามเอาทานขันธ์ห้าไม่เอาทั้งหมดปล่อยวางหมดเลยเมื่อปล่อยวางหมดมรรคองค์แปดก็ตรงไปสู่นิพพานสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิและอุเบกขาสัมโพชฌงค์สัมมาสมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ไปถึงนิพพานเลยไม่สงสัยเลยหมดความสงสัยเลย So I found that the seven and our last factor of enlightenment, the factor of upekkha, equanimity, it is the same quality that exists in Samma Samadhi, in the right concentration. It's the kind of concentration that is unwavering, that have calm, equanimous attitude toward all things that coming into sense perceptions. So therefore, that kind of concentration, the equanimity factor is that which allow the Eightfold Noble Path to remain in the middle way, not attaching to any of the extremes. And that will allow it to continue toward liberation. สองสติรวมกันได้หมดแล้วแต่มรรคแปดสำเร็จอย่างไรในสองสติที่มารวมกันสำเร็จอย่างไรก็ตามสองสตินี่อันไหนบ้างคะสติปัฏฐานสติตามสี่สติสัมโพชฌงค์มรรคแปดสำเร็จอย่างไร สำเร็จอย่างไร So at this point I was clear how the two types of sati, the sati or mindfulness from the four foundations of mindfulness, and the sati or mindfulness from the seven factor of enlightenment come to work together. But I still question how does the Eightfold Noble Path can generate freedom from sufferings. ครับสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบเห็นพระไตรลักษณ์พระองค์ยกกินสู่พระไตรลักษณ์เกินตรัสรู้นะเป็นพระพุทธเจ้าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปทุกขจิตาสีข้าวกายในกายอนัตตาสุญญตาเลือกอนิพพานคืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ในสัมมาทิฏฐิเห็นชอบเห็นถึงอนัตตาสุญญตาเดียวกันเพราะว่าอันเดียวกันไปข้าวเนี่ยเอกายามรรคข้าวองค์เดียว And with further investigation, I found that the Samma Ditti, right understanding, which is it's the understanding, seeing the nature of anicca or impermanent, dukkha or dissatisfaction, not self or anatta. It's the kind of seeing that the Buddha applied in the night of his enlightenment, and that opened the door for the Buddha's enlightened. And so it is the same kind of seeing that is to be found when one practices the four foundations of mindfulness. In each of the sense of the basis of the mindfulness, it leads to the experience to be in touch with the actual understanding of anicca, dukkha, and anatta, impermanent dissatisfaction and not self, and also sunyata and nibbana. สมาสังกโปดำเรียกยามคุณห้ารูปเสียงและสัมผัสอายตนะภายนอกภายในเราไม่ยึดทางนอกทางในข้าวสายกลางอย่างเดียว
ดีไม่เอาชั่วไม่เอาตัณหาสามการพัฒนาภาวะไม่เอาวิภวะก็ไม่เอาแยกเป็นสองสายสายการพัฒนาสายหนึ่งวิภวะสายหนึ่งสุดของวิภวะตัณหาโกรธสุดท้ายก็คือโทนทำลายสุดของการพัฒนาโลภชอบโกงกันไม่วันจบในสามรวันนี้ถ้าข้าวสายกลางไปถึงได้ผ่านโล่งหมดที่นี่ยังไม่ทันไปข้าวปฏิบัติโล่งหมดแล้วโล่งไม่มีสงสัยข้อสงสัยไม่มี So Samma's Sankapo, right intention, it's the intention or desire to be free from the two extremes, to stay in the middle path, to be free from attachment to the good or the bad, the positive or the negative, which these two paths which are fueled by the three tanha, the three types of craving, which is root cause of our sufferings. On one side, the negative side or the bad side, it's fueled by vibhava tanha, craving for non-becoming, wanting things to be otherwise. And when this feeling grows stronger, it becomes disliking, it becomes aversion, it becomes anger. And from anger, it can become hatred. And this is the path that causes endless sufferings to oneself and other. It can inflict not only pain in yourself, but in others as well. So that's one extreme. The other extreme is the side of the positive or the good that is fueled by kama tanha, the craving for sensual pleasure. And from sensual pleasure that we're seeking, the mind also delights in those sensual pleasure, which is bhava tanha. And when it grows stronger, become a liking, it become greed and lust. And that's also can cause sufferings in oneself and others. When we decided to stay in middle way, we decided to avoid falling, clinging, attaching to any of these two sides. And that is that which is gonna keep us in the right path. เนี่ยสัมมาวาจาถามจิตอดีตอนาคตตอบได้เหมือนกันว่าอดีตผ่านแล้วเกิดแก่เจ็บตายอนาคตเกิดแก่เจ็บตายไม่มีสังสารวัฏนี้ถ้าไม่ตัดตัณหาสามประธานการห้าเราสำเร็จไม่ได้แต่เมื่อข้าสายกลางสำเร็จได้เราไม่ติดตัณหาสามกรรมแต่ละภาวะวิว่างไม่เอาเมื่อตัดตัณหาสามได้เด็ดขาดเราไปนิพพานได้แน่นอนไม่สงสัย So the next is Samma Vaja, right speech. It's the speech telling oneself that this is the path, and if we don't stay on the path, what is here for us? Our destination is birth, old age, sickness, and death. That's what we have to look forward to from avoiding following the middle way. And if we following the middle way, if we not allowing ourselves to fall into the tendency that caused by the three types of cravings, and not letting the cravings to have power over us, not letting the attachment and clinging, upadana, to have power over us, then we are free to sail in the middle path, and that will be the way to be free from the sufferings. ต่อไปสัญญาตัวเองว่าไม่ลังเลแล้วไม่ต้องหาอาจารย์ไหนอีกไม่ต้องปฏิบัติแบบไหนอีกสันตสีโพชฌงค์จะรู้มรรคแปดพอเลยจบที่นี่แล้วไม่ไปจบที่ไหนแล้วเพราะถามกี่ครั้งจิตมันตอบว่าไม่มีอย่างมีแต่แค่ So after this self-investigation, when I asked my own mind to verify the Dhamma that I have learned, I realized that this is the path. This is the real path toward freedom. There's no need for me to continue seeking any teaching or guidance from anyone else because of what I have learned from the four foundations of mindfulness.
what I have learned from the seven factor of enlightenment and the eightfold noble path is altogether this laid out the clear way toward the ending of sufferings or liberation. และจิตเราท่องเที่ยวมายาวนานมากใน31ภูมิไปนิพพานไม่ได้กับภูมิสวรรค์6ไปนิพพานได้พรหม20นิพพานได้ใบเป็น4ไม่ได้มนุษย์1ก็ไม่นิพพานเลยนะไปได้สายกลางมรรคผล8ทั้งแน่นอนชัดเจนแล้วไม่ต้องไปไหนต่อเข้าใจภายใน2 ชั่วโมงตอบปัญหาตอบธรรมะได้หมดไม่ตอบตัวเองได้หมดตอบคนอื่นก็ได้ตอบตัวเองก็ได้ถามอะไรมาที่ตอบได้หมดเพราะจิตมันชำนาญเรื่องกิเลสมาแล้ว So after applying the knowledge of the 4 foundations of mindfulness and the eightfold noble path and 7 factor of enlightenment into practice, after only 2 hours, I have very clear understanding of all the Dhamma. Whatever I want to know, I was able to ask the mind and it will produce the answer. Not only any Dhamma that I want to know, but any question that other people wanted to know, the mind will be able to answer also because of our mind had been traveling in the world that of the cycle of endless birth, traveling throughout 31 realms of existence, countless number of times. So it has accumulated large amount of knowledge that is within our mind. Only we just need to have a way to access those knowledge. เรียนมา12 ปีอายุ80 เราเรียนไม่ใช่ไปนิพพานต้องปฏิบัติมรรคองค์8 3 4ถึงองค์สัตว์รู้แจ้งหมดแล้วจึงไปนิพพานได้เราที่เรียนมานะต้องทิ้งไปหมดเลยมาเอาแค่3 ข้อ4 3 4ก็จงเอาไปเท่านั้นเองเรียนมาทั้งหมดต้องเลิกมาทำ3 ข้อนี้แจ้งเท่านั้นนี่49 ปีแล้วทำ49 ปีแล้วทำอย่างนี้ So I spent 12 years from the age of 8 to the age of 20 studying all the Tipitaka, which is the Buddhist scriptures. It's called the 3 baskets. It has a lot of teaching in it. But all those knowledge that I studied at the end was not useful. I had to let go of those knowledge and only focus my practice in the 4 foundations of mindfulness, in the 7 factor of enlightenment and the eightfold noble path, and that's the only thing that would give me a clear way toward freedom, toward liberation. So I have been practiced such for 49 years now. ระยะสำนักปฏิบัติ2 วันเท่านั้น2 วันเข้าใจหมดแล้วทีนี้ทดสอบเมื่อเข้าใจแจ้งแล้วเดินในมรรคองค์8แล้วทดสอบโลภโกรธหลงทดสอบโลภโกรธหลงจิตยังเป๋ไปไหมในความโลภความหลงอธิบายตรงนี้ทดสอบแล้วเราปฏิบัติอยู่ทดสอบ So after during those time when I studied the Eightfold Noble Path from Ajahn Dhammadaro, I also moved to his monastery where he was teaching, deciding what to practice his teaching. But after 2 days, I understood everything. So after I understood everything, I decided to put my practice into test, and I tested my practice against lobh is greed, growth is anger, long is delusion. ทดสอบความโลภความโกรธสอบเวทนาที่ทนได้ยากว่าเราแยกได้ไหมในเวทนาเนี่ยมันทนยากร้อนมากเย็นมากหนาวมากปวดมากคันมากมันยากเป็นของที่ทนยากมากกว่าอย่างอื่นเลยทดสอบตั้งใจทดสอบ So I deliberately putting my body subject into difficult sensation, difficult bodily sensation, which is called in Pali Vedana.
this sensation of Vedana is something that is very potent and very hard for anyone to bear, basically pain, discomfort. So I wanted to test whether I would be able to not identify with my own Vedana or my own discomfort. เมื่อจิตเข้ากลางตลอดแขวนของ60กิโลเวทนามาก60กิโล28 ปีถ้าไม่ถึงอายุ60จะไม่เลิกเด็ดขาดอายุ60ไม่เลิกเด็ดขาด So I made a determination that I would start hanging heavy objects around my body, up to 60 kilo around my body, to force my body, to force myself, my mind, to continuously living with this painful sensation in the body. And I made a determination that I'm not gonna give up this practice of carrying 60 kilo until I reach the age of 60. แล้วเขาบอกอายุ60ไม่มีอะไรไม่ทุกข์กับเวทนาไม่ทุกข์กับเวทนามากๆทุกอย่างในที่ผ่านมาไม่ได้ทุกข์แล้วมั่นใจแล้วเลยลดเหลือ30กิโล And so หลวงพ่อใส่อยู่28 ปีใช่ไหมคะ 28 ปี60กิโล28 ปี So that when I made that determination, I was 38, and so no, actually 32, and until I was 60, that's over the period of 28 years, where I carry 60 kilos or over 120 pounds, maybe 132 pounds of stuff around my body, and then when the time comes when my 60th birthday came, I was confident and clear that I can live with this, and so I reduced the weight down to 30 kilos. แล้วหลวงพ่อช่วงแรกๆนี่ลำบากไหมคะไม่หนูแยกได้ก่อน แยกได้ก่อนถ้ามากกว่า8ก่อนทีนี้ตั้งใจยังอายุ84 60กิโลเนี่ยต้องไปเปลี่ยนแปลงตอนอายุ84อีก ตอน ครั้ง นี้30ใช่ไหมคะ30แล้ว84ถึงจะลดลงอีกถึงจะลดหรือไม่ลดก็ไม่รู้ถ้าไป14อย่างอยู่อย่างนี้ก็ไม่ทำอะไรถ้าไป4มันว่าหนักร่างกายมันไม่เอามัน84อ่ะมันว่าแก่ถ้ามันยอมแก่เราต้องลดลงตอนนี้จาก60มาไม่ยอมแก่ให้มาถึง17 ปีแล้วที่60กิโลเนี่ยยังไม่เปลี่ยนตกลงหลวงพ่อใส่60หรือ30ค่ะ30เลยจาก60มาเป็น30แต่ต้องรอ84 So right now I'm carrying 30 kilos. I've been carrying 30 kilos for 17 years now. I'm 77. And so it's been 17 years that my body still feel like it's fit enough to carry the 30 kilos of burdens. And I decided that I will reevaluate the weight that I carry again when I'm 84 to see if by the time I'm 84 the body still feel up to task. I might continue or I might reduce it down. I don't know yet. คน84สังขารตัวเองก็ไม่ไหวแต่เมื่อยังพาได้30กิโลก็ถือว่าสบายจิตเป็นกลางไม่หวั่นไหว So most people at 84 they think they're old, and if the body still feel like it has strength to carry 30 kilos of things easily, then I feel that's pretty good. So any questions? So time for questions before we end this session. Why are women more able to attain now, and what can we as men do to become more like women? เขาถามหลวงพ่อว่าในสำนักหลวงพ่อเนี่ยทำไมหลวงพ่อบอกว่าที่ได้โสดาบันอนาคามีแต่ผู้หญิงแล้วคือทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงได้บรรลุกันมากกว่าผู้ชายแล้วผู้ชายเนี่ยทำยังไงถึงจะได้บรรลุกับเขาบ้างเป็นผู้ชายเห็นทุกข์น้อยผู้หญิงเห็นทุกข์มากกว่าผู้หญิงเห็นทุกข์มากกว่า
เมื่อวัย50 ปีล่วงแล้วผู้หญิงจะเห็นทุกข์มากกว่าผู้ชายและไม่คิดจะไปเที่ยวสนุกสนานมากมายแต่ผู้ชายอายุ90ยังไม่ยอมแพ้ So the answer is that women has more sufferings to experience. Being born women, they're subject for more dukkha, and and particularly once women pass 50 years of age, there are just women's there's nothing fun about it that they can do. Men can still have fun until their 90s. แก่แล้วไม่ยอมแก่ส่วนมากเป็นผู้ชาย A lot of men, they don't want their age to get to them. They'll try to fight their age. แล้วงั้นผู้ชายทำยังไงคะหลวงพ่อถ้าเป็นผู้ชายทำยังไงเพื่อที่จะได้เห็นทุกข์เห็นธรรมแล้วก็ปฏิบัติให้หลุดพ้นได้ อย่ายึดตำแหน่งหน้าที่อะไรทั้งสิ้นให้ตั้งใจละวางอย่างเดียวสำเร็จได้ทุกคนแต่ผู้ชายมักยึดมั่นมากยึดมั่นโน่นยึดมั่นนี่มันยึดมั่นมากแต่ถ้าปล่อยวางสำเร็จก่อนผู้หญิง So the men tend to have more attachment in their work, social status, in their physical body, manhood, you name it. And so if you can let go of these attachments, then you can go as quickly as women. ที่เราเจอมากถ้าเดินทุรดงหาความหลุดพ้นแบบเถรวาททุกองต้องการบรรลุมรรคเดินทุรดงสร้างสมาธิทำสมาธิแล้วก็คล้ายปฏิบัติอยู่30 กว่าปีจึงเป็นพระที่คนนับถือกันมามากเป็นพระวาจาศิลป์หลวงพ่อชา32 ปีสายเหนือหลวงปู่พันหลวงปู่คางหลวงพ่อชา32 ปีปฏิบัติพวกที่ปฏิบัติเคร่งครัดเพื่อหลุดพ้นเนี่ยพวกนี้บรรลุธรรม And men who have strong determination, and I have seen in many monks who were what we call forest tradition in Thailand, who spend many years of their life wandering in remote jungle in Thailand to find the peace of mind, purification of their mind. These later became many of the well-known masters, like Luang Por Jumnien in the south of Thailand, Ajahn Cha in the Isan's northeastern province, Ajahn Man, Ajahn Fan, Ajahn Khao. They spent over 30 years in the forest wandering. ตอนนี้อาจารย์ทองวัดพระธาตุจอมทองเชียงใหม่ปฏิบัติจนเลยเที่ยงคืนทุกคืนเลยเที่ยงคืนตี 2ยังมาสอบอารมณ์ท่านเดินจงกรมทั้งนั่งทำทิศปฏิบัติแบบนี้บรรลุกันหมดแน่นอนอาจารย์ทองวัดพระธาตุจอมทองเราถือว่าเป็นพี่ชายขยันที่สุดเลยอายุ80 กว่าแล้วแต่ท่านยังเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่เลิก These monks, they practice ardently with very strong commitment to letting go of attachment, letting go of clinging, letting go and seeking the truth. Another one that still alive and he still practice ardently and is Ajahn Tong, whom I consider my brother in Dhamma. He is a famous monk in Chiang Mai and still doing walking meditation until late, and even after he finished with his own practice, he still come and teach or have interview with the meditator that come to practice in his temple. ป้ากลางหลวงพ่อเจริญวัดอัมพวันทั้งสอนทั้งปฏิบัติอยู่ไม่ขาดตอนนี้ท่านป่วยจะมากิจกันแต่หายป่วยเมื่อไรท่านสอนอีกปฏิบัติอีกไม่เลิกมีความมั่นคงมาก And in the central province of Thailand, there's Luang Por Jumnien, who is a well-known master. He have dedicated himself into both practice to purify his own mind and also teaching others. Right now, he's been sick for a little while, so he couldn't do as much as he used to. หลวงพ่อเกษมสุสานไปแล้วท่านนั่งสมาธิทุกคืนพิจารณาการที่เกิด
ไม่ยอมเลิกนั่งสมาธิเดินจงกรมในห้องมีหลายองค์200 กว่าองค์ที่เจอมายิ่งแก่ยิ่งขยัน And these master who would practice well, that the older they get, the more effort and time they dedicate themselves to the practice. Like another Ajahn, Luang Por Jumnien, วัดสุสานไตรลักษณ์ he meditate every evening. หลวงพ่อคะแล้วอย่างนี้ต่างกันยังไงกับคนที่ปฏิบัติเคร่งแล้วปฏิบัติถูกกับปฏิบัติเคร่งแล้วปฏิบัติไม่ถูกคะหลวงพ่อคือปฏิบัติเคร่งแล้วปีติเกิดความสุขเกิดนั้นถูกทางปฏิบัติเคร่งแล้วป่วยแล้วทุกข์มากไม่ถูกทาง So the question that the interpreter had was that what's the difference to some of whom that you mentioned earlier when they practice strictly but not practicing in the right way, and the answer was when one practice and the practice bring joy, bring happiness to one's mind, then that's usually indicate that that practice is in the right way. But if the practice cause stress, cause one to be more tense and uptight, then that's usually indication that the practice is in the wrong way. หลวงปู่โสภาปู่อยู่ภูเก็ตตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วลูกหลานรับไปบ้านเกิดอายุ118 ปีความสุขท่านเพิ่มทุกปีเราไปในงานท่านทุกปีหลังโลกหลังมารับไปอยู่บ้านเกิดภูเก็ตเราไม่ได้เจอวันเกิดเราไม่ได้เคยการเมื่อก่อนท่านมาหาเราทุกปีทีนี้พออายุมากลูกหลานไม่ยอมเลยลูกศิษย์ว่าไม่ได้นั่งรถไม่ไหวก็เลยไม่ให้มาเราไปหาท่านทุกปีหลวงปู่โสภาอยู่ภูเก็ตเมื่อก่อน There was a master, an old elder monk who his name is Luang Por Supha. He used to live in a monastery in Phuket province in the south of Thailand. He lived to over 115, and he used to come to the gathering on my birthday every year until when he was just too old to come. Then I would go and pay visit to him instead. But and his body get older and older every year, but his happiness and brightness and his joy increase every year. Most recently, his family took him back home to take care of him personally, so he's no longer in the monastery. นี่อายุ119 ปีทุกครั้งไปเจอท่านแต่ละปีท่านมีจิตใจผ่องใสตลอดกาลแต่ร่างกายแก่ลงแต่จิตใจดีขึ้นทวนกระแส This year he is 119, and every year I went to see him. I noticed his mind just got brighter and brighter, but his body got crumbling down. So with the practice, the body and the mind are going on the opposite spectrum, on opposite ends. เมื่อก่อนพุทธทาสหลวงพ่อไปหาท่านทุกปีหลายครั้งพอหลวงพ่อไปคุยใครกันเลิกหมดเดี๋ยวรอก่อนนะให้ท่านจำเนียนมาแล้วคุยสนุกสนานท่านชอบคุยให้เราฟังแต่ท่านมีความสุขมากเราแย่ให้ท่านคุยเรื่อยเราไม่คุยให้ท่านคุยถามสักคำให้ท่านคุยเราก็ปล่อยไปทุกกระทั่งด้วยพุทธทาสอยู่สวนโมกเมื่อก่อนตอนนี้เส้นบุญไปแล้ว When Ajahn Buddhadasa was still alive, I used to visit him every year. His happiness and joy continue increasing in his older age. Every time I came, whenever he saw me, he will stop whatever he's doing or talking and say, "Wait, let me talk to Ajahn Jumnien first." And he will keep talking, and joy and happiness pouring out of him as he spoke. And I just listen attentively, enjoying him and encourage him to speak, but I also receive those happiness and joy from him. เราผู้รู้ผู้บริสุทธิ์เรามีพลังเพิ่มขึ้นเยอะ เพราะผู้รู้ยังไงนะคะ เรารู้ธรรมะทุกอย่างแล้วบริสุทธิ์ทำให้จิตเราปลอดไปด้วย So encountering the wise one, encountering those
of who is full with Dhamma, full with wisdom, full with joy and happiness, is also uplifting, and it's the way to teach our own mind to it's uplifting our own mind and our own practice too. ทีนี้เหมือนที่ตรงกันทุกองค์ก็จับตัวรู้เอาไว้แล้วรู้ในรู้เหมือนกันหมดรู้ในรู้วิญญาณในวิญญาณอนัตตาสุญญตานิพพานวิญญาณในวิญญาณอนัตตาสุญญตานิพพานเหมือนกับทุกองค์เลย I noticed that there are the practices that this master, there's a commonality in the practice of this master. They practice the same way, which is they abide in the awareness of the awareness itself. And in that they abiding in the truth of anatta, sunyata, and nibbana. ส่วนธาตุทั้งห้าเอาไว้เป็นเครื่องอาศัยทั้งไม่สนใจอะไรมากเป็นเรื่องอาศัย They don't pay much attention to the five elements. That is, five elements: the earth element, water, wind, fire, and space. That is made into. This is what our body is made of. So as they get older, they abide in the knowing quality, but not in this body that is the root cause of sufferings. ตรงกันว่าร่างกายนี่ดับพอดีไปนิพพานไม่ดับพอดีใช้งานต่อไปคิดแต่แค่ดับพอดีไม่ดับพอดี And their attitude toward this body, toward their bodies are pretty much the same. That the body is there, great. We can use the body to generate goodness in the world. And if the body die, that's great too. Can be the end of the suffering. They can enjoy the final bliss, the extreme bliss of nibbana. แต่เรานี่เขาเห็นว่าต่างกันนิดหนึ่งว่าเรายังมีพลังที่จะช่วยคนด้วยปิติสุขที่รักษาได้ตลอดวันตลอดคืนเว้นแต่หลับพลังนี้เราอยู่สบายมีความสุขในการเห็นการมองการพูดทำทุกอย่าง I have a little bit slightly different in the way that I have the power of piti, the power of joy, the power of sukha that I cultivate, that can propel and give energy to me and to others in the world that will still allow me to do things that are beneficial to others. And so the joy and the happiness, it's a huge power that can very long lasting. ถ้าเราอยู่คนเดียวว่างใสบริสุทธิ์สามอย่างว่างใสบริสุทธิ์ในความว่างมีความใสไม่มีอะไรอยู่และบริสุทธิ์มีโลภโกรธหลงในความว่างนั้นเราอยู่สบายไม่มีกลางวันกลางคืนไม่มีเวลาไปเมื่อไรก็ได้ไปไหนก็ได้ไม่ไปก็ได้อันนี้นะข้อไม่ได้เกี่ยวข้องสามอย่างเป็นที่อยู่ของเราอยู่คนเดียวคนเดียว So whenever I am by myself, then I abide in the three qualities of emptiness, purity, and emptiness, clarity, and purity, ว่างใสบริสุทธิ์ which will remain with me. And wherever I stay, wherever I go, it's no problem. When I abide in these three qualities, there's no sense of time. It's timeless. And whether I will be here or be there, whatever I am, wherever I am, whether the food is served or not, it's the same for me. ถ้าเห็นคนเห็นสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิดเราสร้างปิติสุขให้เกิดเมื่อผ่านปิติเราอิ่มมากกับเขาเป็นมิตรกันด้วยปิติของเราไม่ต้องเกลียดชังไม่ต้องรำคาญร้อนเย็นหนาวเราไม่เกี่ยวในความร้อนมีปิติอยู่ในความร้อนสบายไม่รังเกียจความร้อนไม่รังเกียจความหนาว Whenever I encounter people or animals, then I bring pity. I immediately bringing pity into the mind when I interact or look at
people, animals through the power of piti, it generates a very happy, joyful feeling, and it made me and others become friendly, like we are family, and it's a great power. ปีนี้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจดีกว่าปีที่แล้ว This year, my body and mind are both in much better shape than last year. เพื่อเลี้ยงร่างกายไว้ให้ทำงานได้มากเลี้ยงด้วยพลังจิตเลี้ยงด้วยพลังความรู้ที่สร้างมาเดินลมปราณปลุกธาตุที่ให้ร่างกายมันคงอ่อนกว่าวัย10 ปี I take care of my body so that it have the strength to continue serve me and serve humanity. I take care of my body with the knowledge that I accumulate with the mental states that I have, with the joy and happiness, and also I have knowledge, so I practice qigong, breathing every day. Qigong ว่ายังไงนะคะปลุกธาตุ and I also use mantra to strengthen the power of the 5 elements, the 6 elements, so that this body will be able to serve me longer. And with this practice, my body looks 10 years younger than its age. คนอื่นปลุกธาตุตอนเมื่อสวดมงคล9 ครั้งหนึ่งนำให้เขาว่าแต่ตัวเองต้องนึกอยู่ตลอดว่าธาตุทั้ง5ต้องมีพลังกำลังเดชฤทธิ์อยู่เป็นอย่าง I usually give the blessing, the mantra to strengthen the power of 6 elements whenever I chant the sets of chants Yanka, which I regularly do, and I will do it tonight. But as for myself, I have to keep reciting this mantra, strengthen my own elements all the time, so that the elements have power to share. เหมือนรถถ้าเราฟิกดูแลอย่างดีสภาพก็มันดีแล้ววิ่งได้ดีลูกสูบน้ำมันดูหมดทุกอย่างแล้วเข้าอู่บ่อยๆเข้าไปเห็นให้ก็เช็คให้บ่อยๆมันจะได้ผลดีกว่าที่เราใช้อย่างเดียว It's like this body is like cars. The body was the same way. If we have a car and we take very good care of the car, we take it to the mechanic regularly, have it checked thoroughly, change all the parts, all the oil, filtering, every parts that started to wear down, we replaced it. Then that car have a better chance of lasting longer than its normal lifetime. So this body is likewise. ถ้าเรารู้จักใช้มันใช้ได้นานรู้จักใช้ได้นาน So if you know how to use this body wisely and how to maintain it, how to take care of it, it can last a long time. บางโยมความจริงอายุนานกว่านี้แข็งแรงกว่านี้แต่วัฏเหตุมันทำให้เป็นล้มขาหัก2 ครั้งวัฏเหตุมันทำให้ลดลงไป Actually, Ruth, you have a very strong health, has a good health, except that you have too many falling accidents that you break bones every year, and so it's so diminish the vitality that actually you naturally do have strong vitality. หลวงพ่อมีความจริงดีกว่านี้ถูกตัดลำไส้ไปเลยถูกตัดลำไส้2 คน 3 เซนมันลดลงไปความจริงดีกว่านี้ My health also, by nature, should have been better, except that a few years ago I had to have my surgery and about 2 feet, 3 centimeters of my small intestine was removed. Otherwise, my body would have been even stronger. ตอนหลังถูกยาพิษอีกแล้วก็น้ำดีออกไปทำให้กรดย้อนแต่เราอยู่สบายไม่มีอะไรแต่ถ้าไม่มีกรดย้อนถุงน้ำดียังอยู่ยังดีกว่านี้อีกดีกว่านี้อีก So, and then after that, after the
intestine removal, I got poison also one time, and that as a result, the gallbladder has to be removed because otherwise there's a reflex of acid that coming into my system, and so that is also another glitch in my health checkup maintenance schedule. ถึงแต่อย่างนี้ยังดีกว่าเมื่อเป็นหนุ่มตั้งแต่อายุเด็กจนถึงอายุ30 ปีอันนี้ดีกว่า But even so, my physical health right now it's better than when I was younger. From the time when I was young to the time I was 30, during those time I wasn't as strong as I am now. เมื่อก่อนขี้เหนื่อยทำงานมากเหนื่อยปวดหัวปวดเอวปวดหลังมีอาการป่วยมาก During those time, my physical wasn't as strong. I have fatigue. If I work too hard, then I felt tired. And if I work too hard, I have aches and pain in my body, headaches, backache, tension. ตอนนี้ความป่วยไม่มีแต่อุบัติเหตุของมันนิดหน่อยที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมน้ำดีไม่มีมันแน่นตรงไหนหรือกรดย้อนทำงานแต่ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนกรดย้อนไม่ทำให้เราเดือดร้อนเพียงแต่ตรวจไม่ได้ในช่วงเดือดร้อนแล้วก็ทำงานได้ต่อไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนที่เป็นอยู่ So now my body is overall in much better shape than before. I have some physical condition that happen every now and again, like without the gallbladder, the digestion is not as strong, and at times I have gas reflex, which cause me to not be able to chant. But those are few incidents that doesn't disrupt my work too much. จะทำ4 ข้อเรารักษาอยู่ไม่ให้เผลอแม่ขาเรียกอิทธิบาทภาวนาอิทธิมี4 ข้อ There are 4 qualities that I maintain with me at all times, and it's like the practice of the 4 powers or Ittibat Bhavana. อิทธิบาท4ยอมรับความจริงข้อที่1ไม่ปฏิเสธความจริงทำไมแดดร้อนทำไมเป็นอย่างนี้ยอมรับ เมื่อยอมรับปัญหาไม่มียอมรับความจริงต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นเราก็ไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้ไปทุกข์อะไรข้อที่1 So first one is to not fight with reality, accept the truth. Whatever condition, whatever reality turn out to be, whether it's fitting my preference or my choice or not, I will be at peace. ข้อที่2ไม่ยอมไม่เป็นไปตามหน้าที่ของมันทุกอย่างหน้าที่นิจจังทุกขังอนัตตาหน้าที่ของเขาเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปหน้าที่ของเขาต้องยอมให้เขาเป็นอนิจจังของเขาทุกขังของเขาอนัตตาของเขาเราไม่ไปเกี่ยวข้องเขา Second one is to allow things to be the way that they gonna run, the way that things naturally runs. Because, for example, things are subject to change, subject to impermanence or change, subject to deteriorating, dissatisfaction, and not under our control or anatta. So when those situations arise, I just accept that that's just how it has to be. ที่ได้ว่านาข้อที่แรกฉันทะพอใจเป็นไปตามหน้าที่และเป็นอย่างนั้นยอมรับอย่างนั้นข้อแรกฉันทะพอใจให้เป็นไปอย่างนั้น So the 4 powers or Ittibat Bhavana is have 4 parts. The first is chanda or liking or delight in things. So when things are the way they are, I accept with full wholeheart acceptance. ข้อที่3แก้ไขทุกเมื่อวิริยะฉันทวิริยะเราทำความเพียรแก้ไขทุกเมื่อไม่ขี้เกียจแก้ไข And the third principle that is แก้ไขทุกเมื่อ which means that I always work with the conditions as is, but to try to improve the situation in whatever way I can. So this is
coincide with the second quality of the four power, viriya, which is effort. So one have to have continuous persistence in working with the condition to try to make it better. Use persistence. ข้อที่สี่ ตัวอย่างค่ะหลวงพ่อแก้ไขทุกเมื่อไหม แก้ คะ ไขคันเราเก่าได้ของเช่นเรียนได้เปลี่ยนที่อะไรแก้ไขได้กันอะไรเกิดขึ้นโดยแก้ไขเช้ามาแปลงฟันแล้วก็แก้ไขหิวปูนทำเดินลงปราณต้องแก้ไขทุกเมื่อทำทุกอย่างที่เราใช้ปฏิบัติอิทธิแปลว่าฤทธิ์ So what it means to work with the situation, always working with the situation. So for example, this body is subject to aging. So we have to keep giving it food, otherwise it will starve. If you itch, then you have to scratch. You have to continue to feed this body, continue to wash it, so otherwise it gets dirty. So these are things that we do to pacify the situation, to make things, to work with the situation. ข้อที่สี่ยอมให้พระไตรลักษณ์ทั้งหมดอย่าไปขัดขืนพระไตรลักษณ์ธรรมชาติพระไตรลักษณ์นี่อย่าไปต่อต้านอย่าไปขัดขืนปล่อยให้เขา So the fourth quality is to always give in to the nature of anicca, dukkha, and anatta. The three characteristics. Do not fight with the three characteristics of existence, which is a common characteristic in all things, in external, internal. So always, there's no point fighting with it. Things are subject to change, they will change. Things are not under our control, just accepting it and work with the situation. จิตตะเอาจิตฝักไว้ดูแลว่าให้จิตยอมไปเสียจิตเคยยึดมั่นปลอดเสียจิตเคยเป็นทุกข์อะไรก็ให้เลิกไปเสียบอกจิตว่าอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยให้หมดเลยจิตตะ Citta, So the third quality of the four power, the practice to cultivate things, to have four powers, it's citta, which is to be mindful, to work with our mind. So for example, we continue to teach our mind. If the mind started to get bothered, upset by changing condition, we teach our mind to accept the truth, accept the anicca, dukkha, and anatta. วิมังสาข้อที่สี่มั่นตรีตรองมองเห็นผลแล้วให้ปล่อยวางรู้แล้วเห็นแล้วให้ปล่อยวางพิจารณาแล้ววิมังสามั่นตรีตรองใคร่ครวญแล้วว่าเราควรปล่อยวางก็ปล่อยวางให้เข้าอยู่หน้าตาถึงตากับสายกลางก็อย่าไปยุ่งกับวุ่นวายกับเขาให้ทำจิตเข้าสายกลางตลอด So the fourth quality of the four power is vimamsa, is investigation. So investigate that this is the nature, this is how things are, how things, and that we cannot fight with change, with impermanent. Things are not under our control. So after investigation, then we can let go of the desire for things to be otherwise, so we can be at peace with whatever it is. จะเอาธรรมะพระเจ้าสอนมาใช้แล้วก็เรียนแล้วก็ทิ้งก็เรียนแล้วก็ทิ้งก็ไม่เกี่ยวรู้แล้วเข้าใจแล้วเรียนแล้วก็ปล่อยแต่หลวงพ่อถ้าสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งใดคุณเอามาใช้เรียนมาใช้ So a lot of people, when they learn something, they learn, for example, they learn the Dhamma, the Buddha's teaching. They just learn so that it satisfies their curiosity. Okay, I know it, and then they let it go. But for me, whenever I see a benefit in anything, I would always bring it back and use it to benefit. อิทธิบาทภาวนาใช้มา49 ปีแล้วไม่ให้ย้อนลงไปอิทธิแปลว่าฤทธิ์เอาไปทำนี่ก่อน So this Itibat Bhavana or four powers is
I have been practicing it for 49 years now. Iti means power or rita, which is like it's almost supernatural power. บาทแปลว่าที่ตั้งของมันบาทแปลว่าที่ตั้งฐานหรือบาทเนี่ยเป็นที่ตั้งของมัน And bata mean foundation is the foundations of the power. ภาวนาเจริญให้ตลอดไม่ขาดอย่าทิ้งอย่าเลิกเมื่อมีชีวิตอยู่ต้องเจริญภาวนา And bhavana ภาวนา Bhavana means is the work that we have to always maintain the bhavana. That as long as we live, we have to cultivate, bringing to mind these qualities. คุณยายรู้บอกใช่ เราก็รักษาปีติสุขอิทธิบาทภาวนาว่างใส่ปีติสุขอิทธิบาทภาวนา So ฉันทวิริยะจิตตาวิมังสา So the 5 qualities that I maintain, emptiness, clarity, purity, joy, and happiness, I maintain it with me. This is also Itiban Bhavana, the full power. It's the cultivation of the quality. จะเป็นรู้ Dhamma. พระเจ้าพระหันสาวกสาวิกาสร้างพลังธรรมมาตั้งแต่เจ้าองค์ก่อนๆมายาวนานและมาชาตินี้มีพลังมหาศาลในอภิญญา The Buddha and his great disciples of the Buddha, who were very accomplished in various ways, they accumulate the capacity for the Dhamma power from many lifetimes before. กรชาวาลีโคตมีจานิพพานแสดงให้พระหันดูเรื่องอภิญญา6เรื่องไปสัมพิทายานทำได้แบบนั้นและมากกว่าบางรูป Before the Buddhas and Panjabadi Kotini, the first bhikkhuni went to final nibbana, she demonstrated the power of a female arahant that is also equally strong or stronger than some other arahant. She has all 4 psychic power, abhidya and abhisampita, all knowledge were available to her. อายุ120 ปีแต่พลังข้างในเท่ากับพระหันทุกวัย Even though her body, her physical body was 120 years, her psychic ability, her elements ability were as strong as those of arahants in any age. ที่พลังทั้งหมดนี้เมื่อนิพพานมารวมย่ออยู่ที่อมตะของวิญญาณไม่ตายต่อไปไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายตลอดกาลเรียกอมตะ So all this power, once the person go into the final nibbana, when there's no more birth, this power all comes together and rest in that which is called amata or deathless, which is the quality of nibbana. ว่าจำเป็นต้องเจริญอิทธิบาทภาวนา49 ปีแล้วต่อไปอีกว่าเราจะเจริญอิทธิบาทภาวนาจนถึงอายุ80 90 100มันเป็นอย่างไรต้องไปถึงก่อนค่อยรู้ So in deathless there's no more old age, sickness and death. So Luang Por Jumnien will continue to practice the Itibat Bhavana, the full power of all these qualities until I'm 80, 90s, so that I don't know what it would be like when I'm getting really old, but I have to try to know, to experience it. ยังมีอยู่คำนวณว่าพระอรหันต์ธรรมดาฐานประสัมมิทายานฐานที่36เมื่อนิพพานแล้วพลังวิญญาณจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างแต่นิพพานเหมือนกันหมดบางอมตะเท่ากันแต่มีพลังพิเศษอะไรอยู่บ้างเรารู้ไหมแต่เราต้องทดสอบที่มีชีวิตอยู่ไปก่อนว่ามันเป็นอย่างไรพลังมันต่างกันอย่างไรวิญญาณที่ได้วิญญาณที่ได้ปัจจวิทายานได้วิญญาณ6มันต่างกันอย่างไรเมื่อนิพพานเรายังไม่ถึงแต่เราต้องทดสอบเมื่อเรามีชีวิตอยู่ก่อน
สอบโดยการที่เจริญไปเรื่อย เรื่อย ๆ so I sometimes wonder the power of arahant the various type of power that available to arahant starting from apisampithayan the all knowing qualities and abhinya six abhinya or six psychic power whether once those arahant attain final nibbana whether the quality of their vinyana or their consciousness which is the only thing remain will be any different than the other types of arahants but it's just more than I can know so for me I will just continue to keep practicing the itibat the four power and observing how the power will change or remain the same or how it will evolve progress through my old age ๆให้ทำวิปัสสนาปัจจุบันทำอาการที่เขาไม่ประกอบด้วยการเวลาในอิทธิบาทภาวนาลองดูในอิทธิบาทภาวนาลองดู ให้ทำใครมีวิปัสส ไม่ นา ให้ทำเรื่องทำเลยทำทุกเมื่อไม่เลือกการเวลาให้เจริญสติมหาสติรู้ในรู้ so who I would encourage all of you the vipassana meditator to practice itibat four powers too and you can do it by using the four power to maintain the mindfulness sati and continue and maintain the continuity of the sati of which I call mahasati and you can use it so that it will strengthen the mindfulness within you รู้ในรู้เดินไปไหนนั่งที่ไหนทำงานทำการทุกอย่างรู้ในรู้ไปตลอดให้เป็นสติมหาสติ wherever you go whatever you do at work at home be mindful or be aware of that of the knowing of that which is aware be aware of the awareness itself so that will become your practice for sati mindfulness and mahasati sustained mindfulness